Ay, ay, ay. Azul, azul fell-awen irkelli, azul. Ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan fell-awen. Nebɣa ad nqeṣṣer akka ciṭiṭuḥ ma tebɣam, ulamma ur ken-ttwaliɣ ara mliḥ, axaṭer cebbi Rebbi amkan-agi anda akka qqimeɣ, yella yiṭij, donc ur ttwaliɣ ara bien l'image, mais maɛlic, mačči d annect-nni d ṣṣeḥ, d ayen ṣṣeḥ, d ayen meḥsub ara nqeṣṣer, d ayen ara nehḍer. Bon, les messages diɣen takit ur ttwaliɣ ara, smeḥt-iyi. Je vois pas bien les messages. Ur ẓriɣ ara ma tettwalim-iyi-d nekkini, aql-i, comme d'habitude, s tqerɛet n ccrab. Ḥmed Acraybi, neɣ smit akken i wen-yeɛǧeb. Donc, bɣiɣ kan ad nexdem akka, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef wayen akk i nessaram, ɣef wayen akk iɛeddan diɣen takit, ɣef wayen i nettwali ad d-iteddu. Nxezzer ar deffir, ama d lejdud-nneɣ, ugad ixedmen lgirra, par exemple, n 54-agi, aṭas i yendemmen deg-sen, imi mačči d Aɛraben i ssufɣen, ayɣer d Irumyen? La preuve, la majorité deg-sen, deg yimjuhad, hna ad ruḥen-d akk ɛacen i Fransa. La majorité n warraw n ccuhada ttruḥun ttɛicin i Fransa. Donc, de quelque sorte, c'est-à-dire ad tcukkteḍ, comme quoi ndemmen ahat. En plus, acu yettuɣaḍ lḥal, yettɣaḍ-iyi lḥal amek alarmi une quatrième puissance, on a réussi quand même, nessufeɣ-itt, nekkni s Leqbayel, enfin, mačči nekkini, ugad yellan zik, nekkni tura ur neswa ara, ur newwiḍ ara, ur nezmir ara, taḍadect ur nettagad-itt. Donc, ssufɣen quand même la quatrième puissance, lameɛna ẓriɣ ara, ugad i d-yewwin taktabt ur temɛin ara, tenna-d, zzuzren, amek ad zerrɛen, mɣin-d un peu partout di la Kabylie, tuɣal tmeslayt-nneɣ ad tettemmat, tuɣal laṣel-nneɣ ara yettemmat, yuɣal lǧehd-nneɣ yekkes, yuɣal ur nezmir ara ad nexdem, ulac acu nezmer ad nexdem bac akken ad navansi, contraire, wa ijebbed-d wa deg uqejjir, wa yettdeggir wa bac ad yeɣli, wa yeqqar-as i yiwen: "Ruḥ zwir keččini, nekk ad d-ggriɣ", wa ad yerr iman-is i tlemmast, kul yiwen wa yettdaray tabarda, wa yettdaray, ur ẓriɣ ara kul yiwen amek i yettmeyyiz ass-agi di tmurt taqbaylit. Lukan ad nettwali ciṭuḥ, lukan, yeɛni, nekkini ma weɛɛaɣ akkagi, de temps en temps, ad wen-ttɛeddayeɣ les films, ad waliɣ ma zemreɣ, parce que mačči d tilivizyu nekkini, juste portable, ula d portable ur t-ttmitriziɣ ara akken ilaq. Ad wen-d-sɛeddiɣ ciṭuḥ les films, lgirra, Leqbayel, yeɛni amek ttqabalen rrṣaṣ s yidmaren-nsen, amek ttazzalen, amek regglen, amek ɛacen deg winat, ulac d acu ara ččen, ur sɛiḍ ara acu ara ččen. Yerna qublen Aṛumi, Aṛumi i d-iruḥen s les chars, i d-iruḥen s kullec, s leslaḥ, iruḥ-d avec une stratégie, avec, ur ẓriɣ ara nekkini, avec beaucoup de pays à son appui, u yerna réussin imawlan-nneɣ, wa s ufusil de chasse, wa s tqabact, wa s umger, wa kul yiwen réussin quand même, xedmen, ssufɣen la quatrième puissance mondiale. Par rapport ar nekkni, ass-agi, ur neẓri ara d acu i ɣ-ilaqen, est-ce que ilaq-aɣ ad nɛedda l'action tura, c'est le moment axaṭer ou jamais, ma yella neqqim akkagi nessusem, ara tettwalim, tura, d nutni i yebɣan ad ɛeddin ar l'action, d nutni i yebɣan ad xedmen, déjà atan ssamsen ssamsen ugad iqbayliyen, enfin, xaṭer ma ad d-iniɣ un indépendantiste, c'est-à-dire d aqbayli, ttwatucin akk iqbayliyen, bɣan ad ɣ-ssimsen s lbumbat, llan waɛraben am Besdira-nni, Ben Sdira, neɣ Naɛima Ṣalḥi, neɣ wigi ixeddmen akk Zéro Kabyle, mer ttafen ur sellen ara akk i uqbayli, mer ttafen tamurt taqbaylit ur tettegzisti ara, mer ttafen awal-agi imaziɣen neɣ aqbayli-agi, ilaq ad yeffasi, ilaq ad yettwasupprimi le plus vite possible. Tettwalim, ḥerṣen l'arabisation, acḥal-agi ama di lakul, ḥerṣen-aɣ s taɛrabt-agi, ssebba, bien sûr, sɛan ssebba, taɛrabt d lluɣat n Allah, d lislam i tt-id-yefkan, donc leɛben s iqerray-nneɣ, c'est-à-dire, nekkni tura aql-aɣ negra-d ad nettmexlebbaḍ, yeɛni aṭas, aṭas n Leqbayel, yezmer ad k-ineɣ ɣef Muḥemmed, mačči ɣef yemma-s, mačči ɣef baba-s, mačči ɣef laṣel-is. C'est grave anda nessaweḍ. D aqbayli, d aḥurri, yezmer ad k-ineɣ ɣef aɛrab, ad k-ineɣ ɣef taɛrabt, ɣef tineslemt, ad k-ineɣ ɣef Muḥemmed, ur k-ineqq ara ɣef yemma-s neɣ ɣef baba-s neɣ ɣef laṣel-is. Waḍ anda nessaweḍ, anda ɣ-ssawḍen iɛerbuben, kellxen-aɣ ay atmaten, pourtant, ad wen-qqareɣ, la quatrième puissance, d nekkni i tt-yessufɣen, mačči d nutni. Contraire, contraire, fkan afus nutni, am Lmir Ɛebdelqader, akk kra n win yellan d aɛerbub, am Sri Lḥaǧ, fkan akk afus bac akken ad ɣ-exterminin, lameɛna aql-aɣ-id mazal-aɣ quand même ad nettidir, la preuve, aql-aɣ ad nettemyergam gar-aneɣ, win yeddan ad yergem Ḥmed Aberkan, win yeddan ad yergem Ferḥat, win yeddan ad yergem wihin, alors que wiyaḍ ad ɣ-d-regmen, ulac wi sen-yettarran, ulac wi sen-yettrépondin, ad tessusumem akk, ad teffarem akk daxel, ur ẓriɣ ara d acu tuɣalem, d acu tugadem, ma d lḥebs, ma wwin-k lḥebs ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit, ɣef yemma-k, ɣef baba-k, bah, yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ. L'essentiel ur k-ttawin ara am Ḥmed Uyeḥya ɣef takerḍa, ur k-ttawin ara am Ɛmara Ben Yunes, neɣ am Ḥeddad, am Ɛli Ḥeddad, ad k-awin ɣef yemma-k, ɣef baba-k, ɣef tnaṣlit-ik, ulac deg-s. I umbeɛd, umbeɛd, i après. D'ailleurs, atan kra n win ixedmen, kra n win wwin ɣef takerḍa n lḥebs, neɣ yemmut déjà ɣef takerḍa neɣ ɣef winat, ur t-id-ttaddren ara medden. Mais ruḥ ad tettuḍ tura keččini Lwennas Meɛtub, ruḥ ad tettuḍ Bennay Waɛli, ruḥ ad tettuḍ ugad akk iqedcen ɣef teqbaylit, jamais ad ten-tettuḍ. Ruḥ ad tettuḍ Ferḥat ass-agi, impossible ad tettuḍ, ad yeqqim di lebda, ad yeqqim toute la vie, xas yemmut, mazal Ferḥat ad yeqqim toujours, ad t-id-nettader. Donc, kra n win yettnaɣen ɣef yemma-s, ɣef wakal-is, ɣef laṣel-is, jamais ad yettwamḥu, jamais ad yekfu, jamais ad yili. Wigi akk iqeddcen akk di Stalingrad ass-agi, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqraḥant i leqdic-agi i d-tefkam, i lweqt i d-tefkam. Aṭas msakit ula ad isɛeddi lwikand netta d warraw-is, neɣ ad iqqim deg uxxam-is ad yesteɛfu, surtout ma d axeddam, parce que aytmaten, lxedma dagi di Fransa mačči am tmurt. Nekk cfiɣ asmi xeddmeɣ, par exemple, di Cihani, neɣ asmi xeddmeɣ di l'académie de Tizi Ouzou, ad taweḍ ɣef 8, ɣef 9 ad teffɣeḍ ad tesweḍ lqahwa, ɣef 11 ad truḥeḍ ad tfeḍreḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣef 1:30, ɣef 3 ad truḥeḍ s axxam, alors que normalement ad teffɣeḍ ɣef 5. Les bureaux akk ɣelqen, zgan à 3 heures, 15 heures, wakin ulac lkar, wakin ulac transport, wakin l'encombrement n tbuqart, wakin kul yiwen d acu d-ittaf d ssebba. Wakin yesɛa kra ad asen-fkeɣ ad ččen, tfehmeḍ? Donc dagi xaṭi, dagi aytmaten, la ara wen-d-iniɣ ar lxedma, quand tu rentres, par exemple, tkecmeḍ ar l'usine ɣef 8 n ṣṣbeḥ alamma d 8 n tmeddit, ulac la portable, ur teẓriḍ ma mmuten imawlan-ik, ma mmuten warraw-ik, ma ččan neɣ ur ččin ara, rien du tout. Des fois, ton portable ad yeqqim, la ara xeddmeɣ dans un truc nucléaire, yiwen ucaṭu akkenni, d ccɣel ucaṭu d'eau nucléaire, portable. Déjà, ad tkecmeḍ ad tdewceḍ, ad k-d-fken la tenue, ad tɣummeḍ akk iman-ik, ad teqqimeḍ, bla Rebbi ma tettneffiseḍ ula d anefs, kulci iɣumm, ad teqqimeḍ ad tettelwaḥeḍ dinna, yerna debout des fois, portable interdit, ulac akk d acu ara tawiḍ ar daxel. Xedmeɣ deg yiwen n l'usine akkenni, anda xeddmen la faune et la fleur, anda xeddmen akk ṭumaṭic-agi, akk ssiɛqa, ayen ttfekundin akk, irkelli, ya ssiɛqa. La portable, la lqecc-nni, ad truḥeḍ akkin, ad ten-tekkseḍ, ad tɛawdeḍ akk lqecc-a i k-d-fken nutni, ad tkecmeḍ ar daxel-nni bac akkenni ad teqqimeḍ 12 n sswayeɛ, ulac lexbar akk, ur teẓriḍ, ulac akk, mačči par rapport Yeɛni, twaliḍ timura ixeddmen diɣen. Un travail yewɛer, tewɛer lxedma, ad ternuḍ un dimanche-nni ad truḥ ad testeɛfuḍ, kečč ad truḥeḍ ɣer Stalingrad neɣ République, ad tɛeggiḍ Imaziɣen, neɣ ad tɛeggiḍ ssufeɣ-d Lwennas Ḥemzi, neɣ yewɛer-asen mliḥ, mliḥ i warrac-agi. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ilaq ad tefkem cwiṭuḥ azal i yiman-nwen déjà, i laṣel-nwen, ilaq ad tqadrem ugad-agi ixeddmen akk ssiridat diɣen takit, ugad-agi i d-itteffɣen, i d-iskanen udmawen-nsen, qadret-ten axir-awen, fket-asen cwiya lḥerma. Bon, ḥemmleɣ aberkan, maɛlic, reggmet ɣef yiman-nwen, je m'en fiche, parce que ahat, ahat, aṭas i yettɣaḍ lḥal ɣef lislam, aṭas i d-nniɣ, peut-être ahat ttwatucin-d aṭas deg Iqbayliyen, ttwatucin aṭas n medden. C'est normal, la vérité, elle blesse. Maɛlic, maɛlic, mais yiwwas kan, d ulaqrar ad d-takim. Qqaren-ak après chaque pluie, il y a toujours un beau temps. Ad nuɣal ad nemyeɛqal, ad nẓer belli yagi akk i ɣeḍran, d nekkni i t-id-yewwin s ifassen-nneɣ. D'ailleurs, mačči d ddewla i ibennun leǧwameɛ, ay atmaten, d nekkni i ibennun leǧwameɛ s ifassen-nneɣ. Mačči d ddewla i yettaken axxam i ccix lǧameɛ, d nekkni i s-yettaken axxam. Mačči d ddewla i s-d-izeddmen i ccix, d nekkni i s-d-izeddmen. Mačči d ddewla i s-d-ittagmen i ccix, d nekkni i s-d-ittagmen. Mačči d ddewla i s-d-ittaken iṣurdiyen akken i s-nettak nekkni i ccix. Kul akka, kul mi yexdem akka, Ḥmed Aberkan 20000, Dda Ɛmer 20000, Belqasem Uqasi 20000, win yettaɣ xir la paye-nni n ddewla, CCP-nni ur yettxeǧǧar ara akk. Donc, ay Iqbayliyen, wagi akk ilaq ad yettwakkes le plus vite possible, 20000 ur tettak ara i ccix lǧameɛ. Ma yebɣa ad k-d-yini deg Rebbi ad trebḥeḍ, ini-as awer rebḥeɣ, ayen ad d-ikken s yes-k akk keččini, mačči d la connexion ɣer Rebbi akka ara s-tiniḍ. Ṭixxret akk i tmesxir-agi. 20000, ruḥ wali-d, wali-d timɣarin msakit, neɣ tigujilin, neɣ les femmes mariées divorcées, qqiment daxel deg yexxamen-nsent msakit, d gma-s ahat as-ittaken iṣurdiyen, surtout tilawin mariées divorcées, teẓram amek, ulac, ulac. Baḥ, ur tezmir ad texdem, ur tezmir ad teffeɣ, ur tezmir. Ceggeɛ, ceggeɛ, ceggeɛ-as, ceggeɛ-as. Ruḥ, sṭebṭeb, ax l'enveloppe-agi, fket-as-tt i tmeṭṭut-nni iburen akken i yexxam-nwen ur tezwiǧ ara, fket-as i tin i d-yuɣalen, fket-as, xedmet akkagi, d wagi d lxir. Mačči ccix lǧameɛ, ma tettakem iṣurdiyen, atan uɣalen-aɣ-id tura d izerman uqelmun, akken qqaren. D ayagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ, vive JSK diɣen takit, ttaɣet awal n Ḥmed Aberkan, ma tebɣam ad trebḥem. Ttaɣet awal n Ḥmed Aberkan, ma tebɣam ad talim, ttaɣet awal n Ḥmed Aberkan, nekk ad wen-d-iniɣ la vérité. Xas iles-iw, akken i k-yenna Lwennas, xas nekk iles-iw iqbeḥ, meɛna ul-iw yecbeḥ, ad wen-d-iniɣ la vérité, yecbeḥ fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tameddit, ad nxemmem live-nneɣ.